Lisa. In Vienna. Do you feel English or Austriac? Well, I do feel a bit of Austriac because du bist Berliner, ich bin Australien, ich bin Deutschland. Yeah. And I don't know what to say more, but we are enjoying the place of Vienna. Yeah, are you enjoying, Lisa? Yes, I am enjoying very well. Okay, very well. okay. Whatever. Okay. Now I don't know where are we going now, but let's see. No sé, we are lost. Estamos perdidas, We pero are bueno. now approaching No the pasa nada. museum. No pasa nada. ¿Este es el museo? Ah, claro, hay una exposición ahí, ¿no? ¿Qué? La Escuela Española de De Equitación. equitación. Estamos viendo la Escuela Española de Equitación. Qué interesante, ¿no? Es internacional para... Vamos a apuntarnos, Mercy. Sí, hombre. Esto debe valer un pastón, ¿eh?